Komið í sæl. Þessu myndbandi ætlað að styðja við þá náms- og starfsráðgjafa og kennara sem ætlað að nota námsefnið Martir að velja í náms- og starfsfræðslu í efstu bekkjum grunnskóla. Ég heiti Guðbjörg Vilhjálmsdóttir og prófessor í náms- og starfsráðgjöf og mun fylgja þessu myndbandi úr hlaði með því að segja stuttlega frá fræðilegum forsendum námsefnisins og síðan mun Berglind Melax, náms- og starfsráðgjafi, ræða stuttlega við ykkur hvert kafla en þeir eru alls 19 talsins. Eins og þið vitið, fylgja verkefnaheftinu ítarlegar kennsluleiðbeiningar en tilgangur myndbandsins að auðvelda ykkur að tilengja ykkur efnið. Það sem skiptir máli að vita fræðilegan bakgrunn annars vegar að hér byggt á kenningu Donald Super þróun starfsferilsins og hins vegar skiptir máli að vita að kennslu aðferðin uppgötunarnám. Yfir markmiðin í efninu eru að búa nemendur undir síbreytilegan starfsferil. Þetta kallar á skapandi afstöðu til starfsferilsins og að hver og einn hafi þá mynd af sjálfum sér á starfsferli að breytingar séu þar sjálfsagðar. Og við endursköpum oftar en einu sinni á lífsleiðinni okkur á starfsferlinum og förum þá í hvers skipti í gegnum það ferli sem lýstir í kenningu Super og við komum að á næstu glærum. Og tilgangur námsefnisins ekki hvað síst að kenna nemendum að fylgja svona ferli og geta þá endurtekið það síðar á ævinni þegar að grípa þar til aðferða til að bregðast við breytingum á starfsferillinum. En hvar þetta námsefni að finna? Námsefni Martir að velja á vef Menntamálastofnunar og skiptist í tvö PDF-skjöl í fyrsta lagi verkefnahefti og í öðru lagi kennsluleiðbeiningar. Og tilgangur þessarar upptöku að koma í stað námskeiðs og vera til taks þegar náms- og starfsráðgjafar kennarar hyggjast nota þetta efni í náms- og starfsfræðslu. Fræðilega forsendur eins og ég sagði áðan, annars vegar kenningar starfsferils þróun og hins vegar byggt á aðferðum uppgötunarnáms. Náms- og starfsval á sér langan aðdraganda sjálfskönnunar og könnunar á umhverfinu. Dæmi. Mér gengur vel að dansa. Mamma segir að ég hef verið farin að dilla mér löngu áður en ég fór að ganga. Mér langar svolítið að ganga í dansflokk eða fara í dansnám. En hægt að lifa á því að vera dansari? Í námsefninu við að örfa þessa eðlilegu hugsun hjá ungu fólki, hugsunin sig sjálfan sem starfandi einstakling og hugsunina störfin eða það sem við köllum starfshugsun. Vitsmunalega könnunin sem við erum að fylgja eftir sem kennarar í svona efni félast í þessum fjórum orðum skapa, flokka, meta og tengja. Og við erum þá að örfa þessi vitsmunalegu ferli sem félast í þessum orðum og þau viðhorf sem þeim tengjast. Markmiðið að styrkja sjálfsmyndina og að nemandinn átti sig á einstökum hæfileikum sínum. Hér eins og sagði að kennsluaðferðin uppgötunarnám og uppbygging kaflanna fylgir þeirri aðferð. Við erum að virkja nemendur til umhugsunar og þannig stuðla að rökstuddu vali þannig þau taki sjálf ákvörðunum það sem að þau telja að hæfi þeim best en séu ekki að taka ákvörðun vanhugsaðar ákvarðanir eins og að Palli vinur hann ætlar í smíðanám og þess vegna fer ég í smíði. Nú við kennum hér leikni við þekkingarleit á okkur sjálfum, á námi og störfum og við kennum líka leikni við ákvarðanatöku. Og hér því gengið út frá því að
hérna að við sköpum okkur sjálf en við getum ekki gert það sem sagt aðeins að nota góðar aðferðir og ég hef lýst þessari svona aðferð eða nálgun á, með þessum hérna einkunar orðum skapað fundið það að segja að við finnum það sem við leitum að með því að skapa það Skoðum þetta ferli nánar. Það byggir á kenningu Donald Super sem skipti starfsferli mannsins frá ungurum aldri til elli í nokkur stig. Á unglingsárum fer manneskjan í gegnum könnunastigið sem hefur þessi undirstig, sundurgreining, sérgreining og framkvæmt. Þessi heiti eru þýðingar úr ensku sem fylgja hér á næstu glæru, Exploration, Crystallization, Specification og Implementation. Og þið getið kynnt ykkur þessa kenningu nánar til dæmis á þessum vef sem að ég hef sett hérna neðst á glæruna. En sem sagt, þetta er þá kenningin um þróun starfsferilsins sem að er lögð til grundvallar í efninu. Og ferlið sem stíin fylgja er þroskaferli sem fylgir eftir sköpun samsemdar eða identitets og markmiðið er að átta sig á því hver maður vill vera sem starfandi og fullorðin einstaklingur. Ég býst við að þið þekkið félagssálfræðikenningu Erik Eriksson sem var fyrsta sálfræðikenningin til að skipta mannsævin í þroskastig. Og á unglingsaldri er samkvæmt Eriksson megin viðfangsefnið að skapa stöðuga samsend. Muniði, það eru verkefni sem í gangi, samkvæmt Eriksson, eru identity versus confusion. Það að segja að það markmið þá á unglingsárum að sjá sjálfa sig sem heilstifta mannesku. En ef að það tekst ekki að þá confusion, þá líf mitt í óreiðu og ég get ekki sagt hver ég er. Þið sjáið að þessi hérna nú ætla ég að segja ykkur frá því hvert þessara stiga stendur fyrir og það þá fyrst könnunin. Könnunin þekkingafræðilegt fyrirbæri þar sem upplýsingaleit og framsetning tilgátna sitja í fyrirrúmi. Og þau vitsmunaferli sem liggja þarna baki á sviði skapandi hugsunar. Þið sjáu, skapa þarna vinstra megin. Sundurgreining. Á eftir könnun á námsleiðum, störfum, atvinnulífi kemur þörfin fyrir að greina í sundur og að unglingurinn gerir sér almenna hugmynd það svið atvinnulífsins sem hann laðast að. Þarna reynir á flokkandi hugsun. Sérgreining. Á þessu stigi starfsfólksþróuninni beinir unglingurinn athygli að ákveðnum sviðum atvinnulífsins og hugar að því hvort gildismat hans samrýmist því gildismati sem býr að baki störfunum. Hann setur störfin sem áhugi hans beinist að í forgangsröð og leggur þannig mat sitt á þau. Framkvæmt. Á þessu stigi ákvörðun tekin og gefa ráðstafanir til að hrinda henni í framkvæmt. Ákvörðun þess eðlis að eftir að hún hefur verið tekin þá staðið við hana. Því fylgir alltaf viss léttir og ánægja að hafa tekið ákvörðun. Jafnvel þó að óraunhæfa ákvörðun sé að ræða. Sú vissa sem einstaklingurinn hefur að hafa tekið ákvörðunina styrkir hann í því að fylgja henni eftir. Hvernig kemst ég í skólan sem ég vil komast í? Hvernig ég að verja þessa ákvörðun sem ég tekið? Gagnvart pappa og mömmu eða félögunum og svo framvegis. Hér reynir á það sem kallar má framkvæmandi eða tengjandi hugsun. Það að segja að sjá fyrir hvaða aðgerðir þarf nauðsynlega framkvæma til að ná því marki sem keftir að. Þarna reynir á hæfni til forspár, úrvinnslu og áætlanagerðar. Þessi mynd af kennaranum minnir á að starfin
að starfið þunga með þess sem við erum. Hvað hefur ekki oft sagt, kennari góður, ég kennari eða ég náms- og starfsráðgjafi? Við segjum eitthvað okkur sjálf með því að segja hver við erum. Námsefni margt um að velja fylgir þessum stigum í þróun starfsferilsins og stiður við og örvar hugsun sem fylgir hverju stigi. Þannig að kaflar 1 til 5 eru hérna sem sagt skapa þar verið að fjalla skapandi vitsmunaferli. Kaflar 6 til 10 sundurgreinandi, kaflar 11 til 14 sérgreinandi og kaflar 15 til 19 framkvæmandi eða metandi. Fyrir geði, það segir víst tengjandi. Nemandinn þarf að byggja sér upp vitnesku sig sjálfan í heimi starfanna. Og hann á milli tveggja flókina heima, þar að segja heimur sjálfsins og svo lífstíllinn sem að hann vill tilengja sér þarna úti í samfélaginu. Og það takmark að nemandinn átti sig á eigin stöðu í ljósi framtíðar náms og starfa. Nú í miðlun upplýsinga nám og störf tekið tillit þess hvað fræðikenningar segja uppbyggingu þessara vitneskju hjá ungu fólki, samanber það sem við vorum að fara yfir kenningu súper. En það líka hægt að tengja þetta við upplýsingafræði og skoða fjögur stig upplýsinga. Þegar við erum að tilengja okkur nýjar upplýsingar að þá skiptir mjög miklu máli að vera skapandi, að vera forvitin, að vera opin fyrir umhverfinu, leifa ímyndunaraflinu að leika frjálsu og svo framvegis. Þarna eru við skapandi. Í skýrandi upplýsingum förum við að flokka upplýsingarnar, við förum að skipuleggja þær, við förum að raða þeim í kerfi, dæmi það til dæmis kerfi hérna sem eru áhugasviðin 6 hérna sem Holland nokkur hérna höfundur af og í styðjandi upplýsingar að þá verið að getur viðkomandi skoða störf sem að hann gæti hugsa sér að starfa við. Hann gagnrýninn í að meta þessar upplýsingar. Já, ætla ég að vera listamaður, get ég hugsa mér að hafa lítið fé á milli handanna og svo framvegis. Meta þessar upplýsingar sem að hann búinn að afla sér störfin sem hann hefur flokkað og sett í skipulag. Og hann þarf líka að átta sig til dæmis á þeirri ábyrgð sem fylgir hverju starfi. Þannig að allir verið að meta þessar upplýsingar. Og síðan það nýtsanlegu upplýsingarnar, þá hef ég gert mér virkilega hugmyndu hvert ég vil stefna og hvað þarf að gera til þess að komast þangað sem ég vil stefna. Og þarna reynir á ákveðni og skarpskyggni og hyggjuvit, svo dæmis ég tekið. Að lokum langa mig til að segja ykkur frá rannsóknu sem ég hef sjálf gert á þessu efni, margt að velja. Og bara til að gera langarsögu stutta að þá hef ég komist að því að þessi aðferð er öðrum aðferðum betri í því að skipuleggja starfshugsunina. Skipuleggja þessar flóknu mörgu upplýsingar störf. Og þau sem að höfðu verið í þessari aðferð, uppgöndrar aðferðinni, voru líklegri til þess að hafa valið sér námsbraut við lok 10. bekkjar. En þessi hópur sem að, í minni rannsók, þar sem að, sem var í uppgötunar námi, þessu, sem fylgdi þessu námsefni, margt að velja,
að þau voru ekki alveg vissum að þau höfðu verið að fá hjálp við að læra þættir sem eru mikið væri í náms- og starfsvali. Og ég túlkaði þessa niðurstöðu þannig að í svona uppgötvunarnámi þá verður maður alltaf í lokverskabla að fara yfir það með nemendum. Já, þessi æfing, hún kendi ykkur að, 1, 2, 3, skiljiði, hún kendi ykkur að svona staðið að við skipulaða ákvarðanatöku eða hvað sem það nú var sem er efni kaflans. Þannig að endilega þó að við setjum í uppgötvunarnám, þá þurfum við í lokin að draga efnið saman og minna nemendur á að þau hafa verið að læra staðreyndir. Nú, síðan gerði ég aðra rannsókn mörgum árum setna eftir að þessi nemendur höfðu klárað tíundabekk, þar að segja þeir eru orðin 23 ára gömul og þá kom í ljós að þessi skipulaða starfshugsun, hún dregur úr líkum á brottfalli. Þannig að við erum að kenna þeim þarna með í þessu efni mjög mikilvæga hluti. Þeir eru mikilvægir að þeir beinlínis varða hérna, framgönguna á náms- og starfsvellinum. Þá held ég hérna segi þetta gott. Ég óska ykkur gæfu og gengis við að vinna þetta skemmtilega efni með nemendum ykkar og ég segi takk fyrir mig og þá Berglind Melags næst leikinn. Verið þið sæl.